Prayer to our Mother of China. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and the Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Mother of China, Pray for us. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli ka mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapong nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo daraang samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong panginotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong, asin mapundo kan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagehelang, na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherap.
Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay mantulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapay ngaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ning Diyos, hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angheles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray naaga sa inagabos mga tugang. Ngunyan Sabado sa ikakagpitong semana sa ordinaryong panahon. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by a devotee in honor of Saints Martha, Mary, and Lazarus. For the gift of life of Fiona Socorro Semeniano offered by Emily Semeniano. Thanksgiving offered by Cesar Lunas. For the eternal repose of Crispin and Ines offered by Cesar Lunas and family. Banawaan ng Diyos, matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ng awit sa pagpuon.
Good morning, Father. Sa ngaran ka na mga kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indos. Asin sa imong spirito. Aldaw na Sabado, aldaw na espesyal niya itong ipinapanungod sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora de Salvacion, bilang patrona kan bilog na Diocese kan Legazpi, asin kan probinsya ni Albay. Siringman sa aldaw na ini, sa tuyang ginigirumduman ang kafiestahan ni San Pedro Crisologus. Crisologo, ibig sabihin, golden tongue. He was known for his preaching, talento sa pagtara. Nagi siyang obispo sa mga diocese sa Italia. Nagpahiling din ekstraordinaryong abilidad o kakayahan sa pagtukdo, pagpredika. Agado niya to parehas sa indang tabang intersesyon sa satuyang pagkabuhay, tanganing kitaman anuman nakakayahan abilidad na itinaw sa tuya kan mahal na Diyos, magamit aman ini para sa iyang dakulang kamurawayan. Ngunyan, mga tugang, midbidon tapo an sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpi sa dako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyo mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan tan Diyos, maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagpara. Amen. Mamibi kita, O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakula asamuan sa imong pagkaherap, tanganing hulitay ka na nagsasakop, ika na nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton minggayo ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mong matungkusan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong akit, na kay bamong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himataon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. An mga padi asin mga propeta nagsabi sa mga prinsipe, asin sa gabos na katawuhan. Ang taong ini maninigong gadanon, hulita naghula siya tumang sa banwaan na ini. Siring sa nadangog nindo. Si Jeremias nagsimbag sa mga prinsipe asin sa banwaan. An kagurangnan iyo ang nagsubol sako na maghula tumang sa harong na ini. Sa kasabanwaan na ini kan gabos na tataramon na sa indong nadangog. Kaya ngunyan pakarhayan nindo an sa indong mga dalan, patinan sa indong mga gibo. Hinanyugan nindo ang tingog nin kagurangnan na sa indong Dios. Tanganing pugulan niya ang karatan na binibingat sa indo.
Kung dapit sa ko, uya ako sa kamot nindo. Gibuhan nindo ang pagmarahayon asin buot nindo. Alagad pakatandaan nindo, kung ako gadano nindo, magpapabulos ka mo nindugo na dainin sala sa sainduman sana. Sa banwaan na ini asin sa mga nag-eerok digdi. Huli ta sa katunayan, an kagurangnan iyo ang nagsubol sa ko sa indo. Tanganing sabihon sa indo ang gabos na sinabi ko. Dangan nagsabi ang mga prinsipe asin ang bilog na banwaan sa mga padi asin mga propeta. Day dapat gadanon ang tawong ini. Huli ta nagtaram siya sa tuya sa ngaranin kagurangnan na sa tuyang Diyos. Si Ahikam, aki ni Sapan, pinagsurog si Jeremias. Tanganing day siya ikatao sa kamot kan banwaan na buot magadan sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong dakulang pagkahera kagurangnan, simbaga ako. Sa imong dakulang pagkahera kagurangnan, simbaga ako. Haawasa ako sa laboy, day man lugod ako malunod. Makaligtas lugod ako sa sakong kaiwal, asin sa hararom na tubig. Day man lugod ako madarakan sulog, day man higupon kan kaladman. Sa imong dakulang pagkahera kagurangnan, simbaga ako. Ako nagmumundo asin nakukulugan, suruga ako o Diyos, kan sa imong pagtabang. Uumawon ko ang ngaran ng Diyos sa mga awit, pagmumurawayon ko siya sa sakong pagpapasalamat. Sa imong dakulang pagkahera kagurangnan, simbaga ako. Mahihiling ini kan mga api asin mauugma kan mga naghahanap sa Diyos. Asin mauumayan an sa indong puso. Huli ta dinangog nin Diyos an mga dukha, daing niya isinisikwal an mga bihag. Sa imong dakulang pagkahera kagurangnan, simbaga ako. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu. pagrukyaw, ken banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong panahon, nadangog ni Hading si Herodes ang mga pinag-uusip dapit kay Jesus. Kaya nagsabi sa sayang mga surugoon, si Juan Bautista iyan, nabuhay liwat kaya igwang makangangalas na mga kapangyarihan. Ulita si Herodes ang nagpabilanggo ki Juan. Ang dahilan, iyo si Herodias, agum ni Felipe na sa iyang tugang. Sinabihan siya ni Juan, bakong para sa imo ang babaeng iyan. Buot ni Herodes na ipagadan si Juan alagad natakot sa mga tao, ulita para sa inda si Juan sarong profeta. Kanal daw, na ikinamundag ni Herodes, nagsayaw ang daragang aki ni Herodias sa tubang ning gabos. Ininagustuhan na gayo ni Herodes kaya nagsumpa na itatao anano manahagadon kan daraga sa pagsunod kan sa iyang pagsunod sa iyang ina. Nagsabi kay Herodes, itao mo sa kuya ngunyan man sanaan sarong pinggan sa sarong pinggan an payo ni Juan Bautista. Ikinamundo kan hade alagad, huli ta siya nagsumpa. Asin huli man sana sa mga bisita, nagbuot na itao an hinahagad. Pinapugutan nin payo si Juan sa bilanggoan. Dinara sa pinggan an payo, asin itinao sa daraga. Dangan, dinarakan daraga sa iyang ina. An bangkay, kinuakan sa iyang mga disipulos, asin ilinubong. Pagkatapos, dinumaninda si Jesus asin inusipan. Mga tugang kong namumutan ang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Morning po. Ang ibanghelyo ta, manunungod sa istorya kan pagkagadan
ni Juan Bautista, the beheading of John the Baptist, dahil ini kan sarong katotoohan na sa iyang sinabi kay Herodes, na ikangaya bako angay sa imo na makidurog ka sa agom kan sa imong tugang na si Felipe, sister-in-law niya. So anong enot na leksyon na pwede tang manudan po digdi sa tuyang ebanghelyo? Magayon ma-examine niya to, what led to the beheading of John the Baptist? Ang enot, narealisar ta na dahil si Juan sarong tawo na nagtaram kan katotoohan, ang naging premyo kaini iyon sa iyang kagadanan. He took a bold possession against King Herod's wrongdoing. It is not right for you to live with your brother's wife, na iyo si Herodias. Magayon paghurup-hurupan taman po sa satuyang buhay. Sabi nga ni kayan, there are at least 1,000 words that come out of our mouth each day. At least, the least, 1,000 words ang minaluwas sa satuyang uso. Every day. Sa ibang matinaram, siguro mas dakol, more than 1,000 words. But a good question to ask ourselves, how many of those words would speak the truth? Pero kan mga tataramon na minaluwas ang uso ta, nagtataram nin katotoohan. Pag may mga activities, saro kan mga paboritong defreezing activity or activities, itong message relay. If you notice, dyan sa pakawat na iyan, may titaram na tataramon digdi sa inutan, ipapasa mo sa pinakahurihan na tawong yaon duman sa puro. And ang usual thing that would happen, so itinaram digdi sa inutan, iba ang nakakaabot sa hurihan. So totoong tinaram digdi sa inutan, nagiging fake news. Ibaga, mahilig kita sa dagdag bawas, inistoryahan, para inistoryahan siya kang nangyari. Sunod na istorya, kaibahan na siya. Duman sa pangyayari. Diba? Dagdag bawas, so iba, dinagdagan, so iba, binawasan. So magayon iyan paghurup-hurupan ta po. Pero kan mga tataramo na minaluwas ang uso ta, an katotoohan. Dakulo na digding CCTV sa tuyang simbahan, pero may mga human CCTV pa. Dinagdagan pa. Naggasto pa sa parokyan, hindi kulang kwarta, tanganing magkaigwanin CCTV digdi sa palibot. Pero dahulon ang CCTV pa digdi. Iyan. Do we really speak the truth? Just like John the Baptist. Ikaduwang hapot, how many of those words bring out the best in people around us? Ang mga tigtataramta daw, nakakapahimo, tanganing itong mga yaon sa palibuta, mailuwas ninda susaindang kakayahan, susaindang karahayan. Baka kaya ang mga tataramon ta, nakakaraot lugod sa ida, nakakapaluyanin buot. Narumduman ko, may sarong agum na lalaki, although may kapansanan siya, pero very, sabihon ta, very faithful siya sa iyang agum. In fact, malambingon siya sa agum niya. Kang nag-abot sa indang anibersaryo, binakalat niya manin cake sa iyang agum. Kang nakatukaw sa agum niya sa lamesa, pirungan niya kan sa iyang kamot. Nagusto niyang sorpresahon. Tangongo, sabi niya duman sa agum niya kan napirungan niya kan kamot, ngeswu. Ang ibig sabihin niya, geswu. Ngeswu.
Aram ni do simbag kan agom, imbis na pasalamatan siya, ta tinawan siyang cake, ang simbag kang agom niyang babayi, pangurunges hu ka pangaya, ikaman sa naangungo digdi. See? Do we bring out the best in others with the words that we try to speak? Third question, are they consoling or hurting words? Do they affirm or criticize? Anong klaseng mga tataramo na minaluwas sa imong uso? Ngunya na aga pag mata-mata mo, anong enot na tataramo na taramo? Nanguros ka basang, nagtangad ka lamang, Lord, thank you, o baka kang narealisar mong nawawara susarong padis kang tsinelas mo, muda tulos ang nagluwas ang uso mo. Oh. Are they hurting or consoling words? Oh, kilingin na ang kataning mo taturog na, sabihin na, ang gwapo mo, ang ganda mo. Oh. Iyan ang katotohan. Tagabus kita mga sabita, obra maestra, masterpieces kan sa tuyang kagurangan. Ikadua, si Juan Bautista mga tugang, da isa na nagtaram kung ano ang totoo. He witnessed to the truth. In fact, tigtataraman kita na siya nabuhay na simple. Asin siya mismo nagpatutoo na panoonin ka pa kumbabaan na bako siya ang Mesiyas. He begged off when Jesus himself came to him to be baptized. Anong sabi niya? Bako ngani ko ako maniniko na maghubad kan sa imong sandalyas. As in permi niyang tigsasabi sa mga tao, he must increase and I must decrease. Pinatutuuhan niya ang katotohanan sa iyang buhay. In other words, he witnessed to the truth by pointing towards Christ. Kita man, si say tigtutukdo ta sa kagurangnan. So sa diri ta o si Kristo. Sometimes, I'll be honest with you, nakukulugan ako minsan pag arog kang saro. Siyempre, bilang tao, may mga po ako na memensionar na mapasalamatan. Lalo ngunyan, dahil panabasa sa intensyon, aram ko, dakulo ng mariklamo. Kaya babasahon ta pagkatapos kang sermon ko. Natangya dahil nabasa sungaran ko. Nagpamisa ako. Ano ba talagang tuyo ta pagpamisa? That our name should be mentioned, should be immortalized, or what? Di ba? Magayon niya nahapot. Arog kay Juan Bautista, we are all invited to witness to the truth. Not only to speak the truth, but witness. Be witnesses, truthful witnesses of Christ sa kinapan. So, ini mga tugang ang hagadon tang grasya sa satuyang kagurangnan. Ang kafiestahan ni San Pedro Crisologo na nag-aapod binansagan na golden tongue, nagpapagirumduman sa tuya kan siring na realidad. Dahil na siya nagtukdo. That's why he was noted for his homilies. Tanganing itaram kung ano ang katotohanan sa tao. Alagad. Kaya nagi siyang epektibong preacher, popular, na paratukdo asin predikador dahil taan sa iyang tigtutukdo na katotohan sa iya mismo ining pinatutuohan sa iyang buhay. So just like them, let us also try to become truthful witnesses of Christ to the world. Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Babasahon ta po itong sa tuyang mga intensyones sa misang ini bago kan pag-awit kan awit sa pagdulog. Thanksgiving offered by Flor de Risa family, Lisette Aureliano, Arnel Lorica and family. Special intention for safe travel offered by Connie Minya. For safe and successful swimming competition in Naga City offered by Gemma Armenia.
for successful operation and speedy recovery of Eileen offered by Repotente family, for the eternal repose of the following souls: Jose by Nilfali and family, Froilan by Rosie Asopardo Cantara and family, Alexander by FNS Velasco, Amelita and Adolfo by Santillan and Tan family, James and Tom by Flordelisa Hudson, Felix by Mesias family, Jose and Corazon by Arana family, for the death anniversary of Carlos offered by Escobedo family, Jaime by Ditas Esteves and family, Leroy by Loida Arevalo and family, and Litoria can Eucharistia. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurangan simbahan. namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi, hali sa imong pagkamatinao. Tanganingan mga urog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na dayong kasagporan, uli kay Kristo na sa mong kagurangan, Amen. ang kagurangan mapasaindo. Asin sa imong spirito, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinagakaligtas na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo banal nama, huli kan namumutan mong aking sa Yesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas sa sinparatubos para sa mo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugonan kagadanan na sinipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angheles sa sinkan gabos na santos, naghaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Kagurang nani ka ng gadan banal, gurabo ding gabos nakabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak,
asin dugo kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi magako kamugabos, asin magkakankay ni tayo niyan sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo, kan pagtubod. Kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay diwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kagkalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan ng samuyang patron na si Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay bahan si San Pedro Crisologo. Nakaito pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na dahing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kaming sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, parasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangan, ni ka na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan,
kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadet sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangan danay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya spirito. mo ngihira sa lambang saruan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Mga dugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa saiyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Dahil kadai ko may himo, an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamutnin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, uli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagangayo-ngayo ako sa imo, meher ako na Jesus. Tawan sa kalago ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan nakinabang kami kan Diyos no na sakramento, ang danay, na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Warasan namimibi kami tanganing ining atang, na siya man sana nagtao sa mo, sa day masabing pagkamuot, magdala sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magawit po kita kan Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita docelo, espes nostra salve, Arte clamamos, exulis Filii, ante suspiramos, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuus misericordes oculos a nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiternus Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum in fecem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, thou ut cuius commemoratione letamur, ius pia fidetione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Salamat po sa inyo, sa Indo Gabos. Ang kagurangan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Bendisyonan lugod kita Gabos, kan Diyos na mamubuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.